Nyob zoo na yom, ntawm no kuv rov qab los thaij kuv cov nyuam ntsuag lau qaib rau peb saib yom. Ntawm no yog ib tug nyuam ntsuag lau qaib dawb, qhov muab los khi xwb ces tsis tau qua na. Tab sis nws kuj pib khav lawm thiab yom, ib ob hnub tom ntej no ntxiv ces nws qua lawm na. Leej twg nyiam los noog tau na yom, ho yog tsis tau nyiam los tos kom nws qua mloog lub suab mam li noog tom qab yeej tau yom, yog nyiam na. Tus ntawm no los kuj khav kawg lawm thiab, tus no twb qua na, qua tab sis qua tsis tau ntswg. Tus ntawm no kuj zoo nkauj kawg nkaus yom, tus qaib kuj siab ntshua thiab. Tus no pib qua no xwb twb qua zoo na. Tshuav tus sab tom no thiab yom, tus sab tom no tsis tau qua na. Tus tom no twb plaub twb ntev kawg lawm thiab yom, tab sis mas tsis tau qua. Leej twg nyiam los noog tau na yom, peb tug ntawm no yom, plaub tug tab sis mas tsis npeej ib tug ces tsis thaij ib tug na. Peb tug no npeej du lug na, leej twg nyiam los noog tau yom. Ho yog tsis nyiam los cia thaum twg qua nyiam lub suab mas noog kuj tau yom, tsis ua cas. Zoo nkauj kawg na peb tug no. Leej twg nyiam los noog tau.